Okay, naimbag nga rabi kita kay amin na po nga agbuibuya iti programa tayo data niya, romantic bolero kay nastamiten, nagitay nakatune in iti programa tayo mga idol niya. Kaya nastamiten na po nga kablaawan tayo, dagiti listeners and viewers tayo data iti programa tayo nga napauluan, romantic bolero. At the same time, dagitay agbuibuya po iti TikTok account tayo, niya iti DJ Papa G nastamiten. Dagiti narnoy apong kakadwaken gagayam tayo tatang madama nga nakasubaybay iti programa tayo. Ya. Amoy natapo aldaw iti Domingo. Ya. Ngimnon ti abroad apo ada nagiti pagilian nga iti aldaw da niya. Sabado da di jay, nya ket Sunday tayo data apo ditoy pagilian tayo nga Pilipinas. Nya iso nga kablawan tayo apo dagiti narnoy nga Pilipino nya nga ada apo di jay abroad. Yan ang nangro na kini Manong Jojo Eliazar bungulan na imbagarabi manong ko nya. Mas daang nga ni Manong Jojo Eliazar sino nga daytoy mangkabkablao kanya kon nya unahan to kay day. Aglalo apo tatakot live tayo iti TV ken radio at the same time amo ti YouTube. Ken datoy page tayo data at the same time page iti DCTP Radio ti Radbas. Yan ang nangro na kini Mark Anthony Peralta. Datay gayam tayo lata apong aradta nga maki 1111. May panggap apo iti ayam iti bilyar. At the same time apo kablawan tayo nagiti kailian tayo nga taga Santiago. Nga madama po nga nakamonitor iti programa tayo datang rabii wenno aldaw iti Domingo nya iti oras tayo gaminin apo 5:25 iti malem wenno rabii gaminin apo once kalimabuskan iti alas 5 kay nasa wenen nya rabiin nya so no daduma apo nya dagiti oras aglalo ti Domingo nya isumot apo iti naganan makitkita tayo nga panaginanan dagiti pada tayo nga farmers wenno manalo na at the same time dagiti pada tayo apo nga construction worker tano ni hanyo mga pakaduldulwan apo kan ni Papa G dating naganan skilled worker. Amok apo ti welding nya agpalitada kay diso amin. So nga datay apo nya agiinala tayo. Nya wenno datay ko natin agpapada tayo iti balor wenno datay trabaho nga intay aramiden. When kenno kayo apo kasarsarita ni Papa G mabalindang katawagan iti 0955-2780378. Nya 0955-2780378. Deji apo ti Heartline tayo datang aldaw iti Domingo. Nya ngam naman pekas da apo nga aldaw iti Domingo nya. Adulat ta nagijay oras kay nagundaway apo nga agparikutmat iti maysang pamilya wenno dagitay ko natayon nga lovers. Aglalo apo ti programa tayo ket isu iti maysang daganan tartaran. Yan daytoy programa tayo may panggap dagiti loveless. Ano loveless apo ti kunakon nya pagsasaritaan loveless isu dagijayen apo dagitay kunatayon nga agtawng kan iti 40 wenno 50 wenno 30 pa din apo bumababa kano nga bumababan iti naganan age gap between dagitay kunatayon nga po nga haanda nga makasasawa wenno dagitay awan iti jowana. Aglalo apo dati programa tayo nga garon nya ket may panggap mat apo dagitay ko natayon nga awan iti kataktak na ina. Shout out Papa G ko ni AJ Arganyosa datay gayem tayo apo nga super healthy dita Ili ti Santiago. So shout out tayo ti Arganyosa family dita Santiago. Yan ay bag rabi ikada kay amin nga awan ti labas na. Di na minsan apo nagpa Santiago tayo nya. Napantayo naganan nagpaspasyar mo dita igid ti bye-bye nya dita apo nga nakita tayo nya no kasano iti kakumikom nya dagiti adda iti igid ti bye-bye nya kasi idi namin minsan nga aldaw apo nya adda nagitay gundaway nga iso iti panag
sanglad dagiti ikan. Wenno isanglad apo dagitay fisherman nya. Isu ko congratulations apo dagitay talagang paldo nya talagang adu dagitay kailian tayo nga nagagat apo nga aratada lata agwan wanawan iti kabaybayan iti ili nga Santiago ken hala nga po nga ili ti Santiago, no di nagitay kaparangot na pa ngail ili nya. Di na minsan na po nga aldo, nagpiesta iti social media, may panggep nya, iti panaglako kadagiti pusi, na nagimas gamin apo, nagimbag ko na kumas, basa bali kami no nagimas iti pagtutungtungan apo nya. Iso nga nagimbag nya, dagitay pusit nga rumwar iti distrito tayo. Sabsabali iti raman na niya. Kasla mo datay awan lati duma na apo niya. Dagitay kunatayon nga agsabali ti sabali nga distrito nga may panggap iti kinaba ng iti kabaybayan. Yeah. So kablawan tayo manapon dagitay madabang nga dumdumngeg datta iti programa tayo, especially dagitay kunatayon nga at dadala ang iti radio. Wano local nga radyo apo channel nya. No dadto magamin na apo agpo-post da nya nga ibagada nga haanda kanu nga madandanon wenno haandang makabkabkablaan. Especially apo dagitay gagayem tayo nga da iti upland. So kumusta kay amin apo dita uplander? Kumusta kay amin nga wanti labas na nya? Kumusta iti klima dita? Lalo apo dito parte na iti sigay nalamiis lat iti panyempuna. O rin daddo makat medyo nabara apo dito baba. Baba ko nakapot numapang kati sigay kada Del Pilar kada so amin nagsasabali apo iti panagri na. At the same time, sabali pay apo nya datay ko natayon nga marikrik na aglalo apo no awanon iti katakta ko na hinay nya. Isong dati programa tayo apo nya nga iyan encourage nila ta mga idol dagiti gagayem tayo kakadwa listeners and viewers nga masapol nga ipamaysada iti kunakon nga agbirok nya iti inspirasyon nya. Especially apo no inspirasyon di pagtutungtungan no daddo maki detay kunatayon nga iso iti kadwadan to nya wenno datay kunada nga araramidan da nga banag instrumento tapno isuda ket agpersyo wenno datay kunatayon apo nga sumakses dan to iti masangwanan nya. Imbaglangan apo ta idi tiyempok nya wenno idi agtawunak iti 19 to 21 nya talagang idi naggraduara kon pamaysa kon apo iti agbirok iti maasawa. Nagriga kami mo apo no datay agtawon ka iti 30 uno 40 agpangato nya datay anak buket naubing to launa lakay kan nya. Kasla ko may kanya apo idi elementarya akpay. Itinaganak kon grade 2 iti grade 2 akon ket senior na nagitinagannak kon so kon napinpintas apong iti pamayan nya datay no high schoolan high school dati anak mo uno elementary ate medyo hangagin na daw iti agwat nya napinpintas mo lang no dadto magamin apo aglalo ta hante nga may gawidan nya uno da nagitay bullying ako nada ada nagitay medyo naud-udi nya nga nangasawa unod udi apo nga nagkaroon ti anak nya isu kuno dadto man napimpintas apo nga papintasan i-upgrade nya gitawon nga pa nagasawa data 2026 aglalo apo tawon 2026 ket Year of the Lamb. Kaya nasawan ado ti pagkakataon apo at ado nagitay gundaway nga sika ket makaasawa ka nya uno sika ket datay makabirok ka iti inspirasyon nya. Ulit ka po datay Heartland tayo 0955-278-0378 nya. No asino apo ti umunon na nga caller tayo datang rabii wenno aldaw ati programa tayo isu ti ikkan tayo ha. Ita may wenno so dati napimpintas nga ikkan tayo iti gundaway nga makasarita tayo datang gundaway nya. Tano daduma apo adun nagitay
agar arapaap mat. Ya, aglalo apo tatak live tayo iti TV, iti Channel 13, ken iti DZTP 693. Ya, ano kaya yu apo nga may pablaak kayo, nga kasarsari tayo ti online, wenno iti TV ni Papa G. Ya, dati heartline tayo apo ka adadita. Ya, iso kablawan tayo man apo iti overflowing and mineral refilling station. Masarakan apo dayta iti Barangay Bagani, Tukgo, Candon City. Matono na po dahil dawen, niya po Victor Wandas. Kaya nasamatan na po iti Pauela Salon. Masarakan na po iti Barangay aweno iti Iling Galimuyod. Ya? Dita barangay na iti Sapang. Ya? Sapang Galimuyod. Abay apo mismo iti New Market iti Galimuyod, Ilocos Sur. Ya? Matono na dahil po ni Pauela Salon. Nya datay Malating Kerbel iti beauty na. So kung topic nito tapo, may panggap iti panagasawa. Tagpapadamot apo dagitoy naganan. Nagi-forward iti email na nya. So ano tidamag da apo, masapul ka di nga iti naganak iti agdesisyon no sino ti asawaen wenno kaano nga mga asawa dagiti anak da. Ya, nadagsan apo dayta. Pa-shout out idol, naimbag nga malim mo idol ko ni Ryan Garcia. So nga naimbag rabi mo apo Ryan Garcia. Ya, awan pa ilaang ni Apo Leonen, nakakita ang basit idol. Bakan to kay dino idawas na datay inadobo yo nga pawan. Bakan to kay may sabi di pawan. Ngam duwa apo sa ogbaling nga pato. Okay? Iso mablawan tayo pa apo nagitay madama niya nga naka-tune in iti TikTok account tayo ng dauluan ni Ma'am Dark Angel. Good evening, Ma'am Dark Angel. Ano, Dark Angel apo, ako iso iti mangiwanwan. Iwano iso na iti dadaulo. At the same time apo, public informant tayo apo, 5 ni Jason Espirito. Yan, dato'y cash card na. Wala, pampanawagan tinga na bayagan, baka na nga masapol when no nakasapulan ti sa Bali. Yan, nga pag-cash outan na. Anyway, yan, dato'y topic tayo apo anytime. Muno datay open kay mga komento. May panggap na topic tayo. Di topic tayo apo kat rumbang kadi nga tinaganak iti agdesisyon no asino ti asawaen iti anak na wenno kaano nga agdesisyon nga agasawa. Nya dagiti agdagdagag apo ti programa tayo. Mabalin nyo apong ipataros iti sasain na kang kapanunutan nyo. May panggap na topic tayo iti 0955 2780378. Di apo iti heartline tayo nya. Bakan tong iti no kay umutag komento ag thanks ag tawag ti heartline tayo nya. Shout out idol laimbag nga malem. Kuna na pa dito ini apo Ryan Garcia nya. Ngin nasamutan apo nagiti ag buybuya iti DCTP Radio Tirad Pass FB page. Akin the same time ya nagiti agpespesa ta taapong barbarangay wenno hilili nya taadumot apat ta dagitay agpespesta numampay kasta apo nya palagip tay laang datoy numutibya nga nagiti anak tayo ket masapol nga kitaan tayo nya aglalo apo ta no daduma nya datay panagbalasiw da iti kalsada nya no daduma apo datay biglaan nga bumalasiw dan oray no adu nagiti luglugan. Ya, so kablawon day pa ini habab orly naimbag nga rabiim kapatid. When idol permi nga nagnanamjay pato na hehe di kamet imay idol ko ni Apo Ryan. Ya kay no amom datoy numutibyangan idol every Saturday and Sunday ya. Adamutan kami no daduma iti trabaho nya. Amumuntan dati namutibyang nya nga iti panag trabaho no daduma ati namutibyang ket sumreklat na nya oray no dati kuna tayon nga masapol tag day off nya masapol nga inana iti bagingem datoy namutibyang apo kasla maysa nga dati kuna tayo inyari ko ti bagi di na minsan di Biyernes di programa tayo nya nga ni Papa G maysa nga kuton masapul nga
agbirok latta iti paglaganan. Nya tanoy tiyempo iti dugudog, tiyempo iti kinawan, kinakirang, at dalatta iti mabunot. Nya nga mga depende lang mo apo dagitay na disdiskarte pa ingam datoy numutibiyang. Nya at dagamin atay po tiyempo na nga na disdiskarte uray ag day of da. Nya ngam siya gamin apo kaumati sa bali nga naganan pangalawidan. Nya iso nga alilata Sabado Domingo dalat tiko. Iso nga daduma apo nagiti awis yo nya han nga makamumay ni Papa J. Nya iso nga awawatan nyo latan ngem haan apo nga dayiti makatubeng nya no kas pangarigan nga kursunado yung latamot ti may mangidawas iti opisina ni Papa J ka mayal at tama nya iso nga no may mangidawas kaya na po iti sidaan nagiti na adobo nga pato kada native nya bulunan yon iti inna po nya tahanak tagluto dito yan one and also kini haba borle bangarabim kapatid nya hindi pa nagbubuyam iti programa ni Papa G. One, wala pa yapo dito text message. Papa G, first time ka nga nakita tatay bigat di jay wet market. Kanayon nga si kakat gumatgatang dito'y tagilakok si kamot gayam ti bagbagada nga Papa G. Nagwapo ka permi. Amot apo dahito baka sabali dahito bagbaga nga Papa G nya. Ngam naman pa kasta apo nya sa bagay no babakutan lumakay agbalbaliw apo ti panagkita da nya kaslam nga tay vision no datay panagkita iti mata iti camera nya habang bumaybayag kasla ko man ti ginatang mo kumari di 2015 datoy camera muno tay video camera agbaliw mo't apo ti resolution na ito no rong warton apo di Facebook nya adong nga edit adong panangaywan tapno mamintinir apo jay kulay ka na resolution iti maysa nga imahe ya iso kuno daduma ko naggarod mababain datoy numutibiyang tadag itoy panay iti panang paspasablugyo nya nga ni Papa G nagwapo na taraki ngem gaayam itagkapaisuanan na mga idol ni Papa G ket kaslaratay amoy gisungka nya gisungka ka agsumbangir nya no tagsungka ka masapol nga adyo umabutan iti bato nya iso ti pagway batugad na iso ti kimaram nga kunada apong em kasla hanak nga umadayo dayjay abot ti sungka nya natirupat ni Papa G apo ka adot ti abot-abot na when kay nagpagpagkadan abot ti boses ni Papa G when ti arbukuban apo masapol nga paayusan tayo I'll be right back mga idol. Mas pinalawak, mas pinalakas sa paghatid ng mga pinakahuling kaganapan saan man sa Ilocania at Cordillera. Higit 2 dekada ng pinagkakatiwalaan. Ito ang radyong pambalitaan ng Tiradpas Network. DZTP, Radyo Tiradpas. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising aglako tinalaka ken di kalidad a piyesa dagiti lugan kas kumay Toyota, Isuzu, Mitsubishi, Mazda, Puso ken Jeep aglako na pa iti amin na klase ti baterya kas kumay ti Motolite, Electron, Stallion ken Inner Strength tapay ti pilid a Goodyear, Gaha, India, Thailand ken China Tires agraman ti interiors da adapay ti mulye ken radiator. Gumatangan pa iti motorcycle parts ken electrical parts at dapat iti aparador, stunted, divider, stroller, double beds ken monoblock chairs at dapat iti piyesa ti Yanmar ken Kubota ken appliances. Masarakan ti main store iti Waigdaya, Quezon City 077-254-0115. Iti Barangay San Jose 077-254-0067. Iti San Juan 077-254-0085. Ken iti Santa Cruz 077-302-0705. Lernel Auto Supply Furnitures and General Merchandising kukuha kanimat matunan. Da Nelson ken Lerma Chowa ken dagitian nakda.
our teams who will be competing on Tuesday. Jerry Eagle, Joe Standerman, Choco Mocho, Pedro Lopez. I'd like to welcome you all to London City. Thank you to the President, Ricky Palum, for allowing us to host the PDL in London City. My warmest greetings to all the teams who are here this afternoon. Welcome to London City. Let's wander the rocky trails of Mount Tapulao, Zambales, the highest peak of the Zambales mountain range. Known for its rocky road trail and pine forest that test the limits of your endurance and toes. Onwards to the mossy forest. And finally, the famous world tree that marks the summit of your adventure around breathtaking Zambales. Get more majestic views in your next virtual adventure. Let's wander Pampanga's culinary scene. Known as the country's culinary capital, Pampanga is a regular stopover for foodies, where culture and cuisine combine into the unique fusion of flavors of vibrant Kapampangan dishes. You can fill up on the colors alone. There's so much to sample, especially when you're in a foodie hotspot like Pampanga. Find more Filipino flavors in your next virtual tour. Siya ni Corazon Augusto, ngagna iti Barangay Sabangan, Santiago, Ilocos. Halos nga gapabol dito, ako nasursura kami, sir. Siya abot ti kapagkatanan nga gapabol. Okay, itultulad naman na po iti basaan dagiti kablao ken comment. Yang sakbay na po dati bagbak datay nya dagiti agdamdamag may panggap ti refilling wenno dagiti pagalaan, pagsakadaan, dagiti pagorderan ti danom nya dahito lang apo ti mabalin yung IPM no diti syudad kakandon ti pagtutungtungan nya ta number 1 apo nya iti overflowing and mineral refilling station idol datay man mabalindang kapapanan idol dahita apo nya dahita iti lugar wano ayan nga mismo nya nagpintas apo dahita paggorderan iti danom dahita bakay bagayon to giding SM wenno dewe shopping mall ngem dahita apo jakit isu iti mabalin yung pagordera dagiti kunatayo nga naimbag nga ubog nga mabalin apo nga pag mineral matunan apo dahita ni apo Victor Wandas masarakan iti Bagani Tukgo Candon City nya iti abay na po makita tayo nya iti pakagatangan dagiti grocery item nya nga mabalin nyo apo nga kitaan aglalo dagiti daily needs yo. At the same time halang apo nga grocery mabalin nyo pa'y apo nga gumatang dita nagitay kunatayon nga original nya iti sapatos, kalugong, badbado, nya dita abay na nga mismo. May saapo daytan nga shop on the rock, one-stop shop. Nya, so matunan na po dayta,
ni Apo Victor Juan na saglalo apo nagitag kasapulan launay iti danom nya iti overflowing mineral and refilling station. Okay? Kaya nasama na po ni Erickson Galiendo nya talagang madina kayatan apo ni Erickson Galiendo nga kadkadwa ni Papa J nya. Ado nagitay question mo tan apo ti panunot kan puso ko nya amuno apay apo nya tano sumukat kami mat nya gumata nga mo dagitay mani chicharon chichirya hana siguro nga kayatan apo ni Papa G nga nya kasukat kasi nga tatibol pulutan ni Papa G kuno da amoy gabin apo dati no motibyak no daduma nya. No pang ikatlakad di dagitay kunata yung alalibugas dagitay stainless okay kanya ni Papa J na simple lagamin mo ni Papa J nya hamang datay naganan agsapo dagitay agkakaimas yang puputahe na tinumutib yang apo no iti at the same time tina-importante presence yeah. Dati habang agkadkadwa ni Papa G kat datay naragsak ka. Dati mat importante no dumaapo. Ya no may pangbata na taon de 2026 nya. Haanan nga masabol tagbirok no anya pa iti pakaragsak ka once nga nakita mo ni Papa G kuma mga idol ka aji naragsak ka nya. So ano ta dumaapo nya iti panagkakadwa panagagayam nya haan tayo apo nga ibase nya iti nagana dato yun datay ipapaunag da duma ada nagitay gundaway mo nya haan tayo nga maawatan. Anyway agsubli tayo man apo dito topic tayo diyan nga rumbeng kadi nga dati naganak iti agpili nya no asino ti asawaen detoy anak na ken no kaano nga agkasar wenno kaanon tong mga asawa nya. Usto ka di DJ apo, nyo makunayo di jay, nya. Ni, nag-send man na apo ni Erickson Galiendo, nya talagang hanakon nga talaga apo nga kay. Nariga mo no ipablock ko datoy insend na apo nga picture, nya. Talagang siguro, nya, talagang hanakayat ni Papa G nga kadkadwan, nya. Ta, danag ito ini, adapit wasabi, paste, kung kuna naman tada po insend na. Nya, naman may kasta, siguro medyo ada nagidagdo mga napimpintas na may mayat iti pa nagsuka no naimimbag iti may paunag nya po ni Papa J kun nga rodon adala ko aginbite kanya tatangal daw nya nga programa ta Papa J umay ka manggarod ditoy ta sumuka tatag pulutan ti mangga iso ti bapanak mga idol nya nga manumampay kasta nya talagang no daduma apo nya makalwa akpay piman nya tamo yung ni Papa G talagang trabaho full time daya po ngem ti problema garon no daduma dadagawis nya talagang awan iti gundaway nga mapantayon na nya nga rod nya anya oras ito agawi dan ano sumrak tayo iti alas 7 Laduma agawid tayo pa iti alas 10. Pagsiyaatan apo dagita. Ngayon, the same time, topic tayo niya, nga rumong kadi, nga iti naganak apo, iti mangkita, ya, nga no, asino, ti asawaan, iti anak na, kaya na mangituding, no, kaya na mula ang una. Sa bagay, dadi apo, nagdamag. Dinamag na datoy kapanunutan tayo. Ken at the same time nga alalaon na apo dagiti kapanunutan nyo no anya ti may advice yo nya datoy naganak datoy listeners tayo nya tanong kikitaan tayo kung may kaman garod dito Papa G agpulutan taman. Kitain nyo apo dati gayom ko ni Erickson Galiendo nya nag-send iti i-interrupt ko malabas ang topic tayo. Nag-send kami datay apo dato nya. I-send ipakita la ko man aday di camera nya. Talagang no di agree ro dagiti isa-isa na kay nagkakaimas. Tatapo binalyar na tanang narati bagbagak. Aw awisan nak mamutan apo nga mapaan ije ayan na.
taagpulutan kami kano ti mani. Anya or di kaya na po, ipasimudaag dati gayem tayo. Nya? Talagang duma po. Dati gayem tayo ko amuna mo't no anya iti katatao tayo. Nya? Kasi mula ang siya kami na po easy along with others. Kasi mo apo dinagmamu kami dati gayem tayo. Nya? Anyway, dati tungtong tayo apo may panggap dagiti naganak. Nya? Apay masapul ka di apo. Nya? Ang mga idol nga si kayo iti mangpili nya dagiti pakiasawaan dagiti anak yo ada kami di topic ni tatta tauri no kikitain tayo apo di social media pagibasaran tayo nya adda nagitay social media post uno agsasabali apong parte nya iti social media nga ipo-post da nya handa kanong mailaban nya iti panagaya da detoy boyfriend da wenno detoy agdama apo nga karelasyon da which is nga salungasangin na iti pagayatan datoy naganak na nya which is apong para toy numutibiyang dakkel nga kamali tano daddo ba apo iti panagayat nya hamot nga pagibasaran iti estado iti panagbiag. Although, yang iti naganak, kaya nalatamot nga masimpa, yang iti anak na, makaasawa iti nabanang. Ura siya idi apo, dagiti nga, ura siya lang. Idi amuyo apo, idi high school, naggraduarak ti kolehiyo. Kuna nato naganak ko. Barok into no agrador no plano mo no agrador ka no ti kolehiyo ta kay mo ti bang asawa datay man daba nang datay man adati kayan ti biag ti asawaem nya dayta apo nga pamagbaga wenno ibagbaga ti naganak ikon-consider da nya nga dagiti anak da ket haanda nga mapadasan dagiti napadasan dan idi isuda ket bangasawa isu kaya dagiti naganak met apo ya nga naggraduar ka ti kaulehyon ati asawahom na baanang di pa iti sapulo mo dagiti naganan dagiti AFAM dagiti agpapautang ti kwarta indirectly ngem iti mas da apo nya iti kalaksidan nya datoy arapaap mong dati anak mo makaasawa iti dati kunatayon nga nabanang ngem diti amo nga isugaya mon iti pakay lubwangan na wenno isugaya mon iti pakay lumluman na iti rigat nya so kuno daduma apo napinpintas nga baybayan tayo dagiti anak nya nga agdesisyon aglalo apo tano grimaduardan iti kolehyo adan iti sarili nga panun adat sarili di nga diskarte di gamin apo nya usto ka dagiti pagtutungtong tano daduma nya hamang datay panangibaba nya ta addan nagiti kunatayon nga kaya tinaganda nga talaga number 1 nya nga makaasawa da dagiti awan ti bisyo na awan iti sabaling pakasiksek na wenno datay first time na nga mga sawa amoy mo na apo datay kay kung sawan nya ngem no datay pag nagasawa iti pagtutungtungan nya no mabalbalin apo mga idol han tayo ako mga dikdiktaran mo dagiti anak tayo nya ta nagiti anak tayo sarili iti panunot da iti sarili nga desisyon da no man pay ado nagiti pada nya nga ti desisyon nagkamali iti unana nya kasalaratay mo kung una tayo apong naitubkel ti unana ngem iti sumarunong addang napintasan nya napimpintas apo nga suportaran tayo dagiti nag-atigiti anak tayo nya when it comes kadagiti pa nagasawa panagpili no anya iti masangwanan da darigat no tinaganak iti mangdiktar nya tahan tayo ammo apo iti paglaingan dagiti anak tayo bisan daddo magamin kay masapul nga
gapo niya iti naganak dagita apo nga desisyon. Nung numapay nga sa apo pagkamotibosis ni Papa Jane, I'll be right back mga idol. Let's wander the rocky trails of Mount Tapulao, Zambales, the highest peak of the Zambales mountain range. Known for its rocky road trail and pine forest that test the limits of your endurance and toes. Onwards to the mossy forest. And finally, the famous world tree that marks the summit of your adventure around breathtaking Zambales. Get more majestic views in your next virtual adventure. Doon, kanay kabilin ko dyan opisina, panamig in coordination BSWD, na madelay dyan ito, so ang yung raya na jaya, basta no, dat ka ito yun. Sa Raja, nagito yung lugar na mabalik ko papanan, so pati schedule ko sa gatulang. Dakkel unay nga panagyamyaman kini apo Deputy Speaker Congresswoman talagang dito'y tayo nga makita no kas anumati kinailibtak ken kinasiglat ken kinalaing nang kas leader iti segundo distrito. So dito iti commence panang rugi ti panaka-construct na. So nga dala to'y groundbreaking ceremony na naramid kahit nasa awan full blast ti implementation dato'y panakabangon ti community airport ti Candon City. Una pong activity natin, embankment, para yung kalsada, pumantay po tayo doon sa kalsada natin. And yung finished product po kasi natin, we have to be even higher than the road elevation.
Let's wander La Union's Tangadan Falls. The perfect side trip after surfing the waves. Hike along the scenic trail and be greeted by the majestic 50-foot falls. Wow! The best part? A dip in its cool, refreshing waters. Seek more thrills in La Union or in the next virtual adventure. Init. Umuulan na naman. Init. Umuulan na naman. Opisyal nang kinumpirma ang pagtama ng El Nino sa Pilipinas. Ang El Nino ay maaaring magdulot ng biglang buhos ng ulan na susundan ng matinding sikat ng araw. Pangunahing dahilan nito sa pagsulpot ng iba't ibang karamdaman. Tandaan, ang kahandaan ay nagsisimula sa taong may alam. Mas protektado ang pamilya kung tayo ay handa at listo. Materials for the construction of the sanitary toilets, we have 200 beneficiaries from the 38 barangays apo nga identified. Okay, alak ni man din nabati apong oras tayo datang agundaway nya. So masapol nga so maruno apo kat isap-sapa tayo ito. Okay. So nga dagiti apo nagkablaaw nga nag-request ka. Into no maminsan tayo man nga i-play. Well, kino dato magamin apo kat adum nagitay pa. Gundaway nga nagpadpadanon kadagiti kablaaw at the same time nagiti waragawag nya kay nastamutan na po nagitay sharer iti programa tayo tatang aldaw wan kaya nasama po pagyaman ako nagiti nagkadkadwa kay ni Papa G tatang gundaway panguluan ni partner Juanito Vicencio kini partner Roel Rana ang kaya kasamitan na po iti buog nga pamilya iti DCTP. Dati magpakada na po the one and only Pogi in the Dark Mr. DJ Papa G. Good night mga idol.